kali ini kita mau proses tutorial cara mengganti kapiler. Cara ganti kapiler yang sistem tertanam sama pipa gali. Pertama-tama baca doa. Ini dilubangin guys. Habis dilubangin kan harusnya ke sini. Ini jalur balik. Jangan sampai keliru. Ini in, ini out. Yang in kita masukin. Kalau belum bisa kita gedein lagi lubangnya. Kok sampai ini masuk. Nah, ini. Mantapnya paling enggak segini. Oke, biar tidak berhenti ini. Oke, mantap. Kita rapetin. Siapin alat las aluminium di sini. Mantap. Selesai. Mudah kan? Mudah lah bos. Nanti kita tes bocor apa tidak, kita tes nanti guys. Oke, masih kelihatan kalau bocor. Mantap. Tes. Mantap. Kita tes. Ini udah berlubang. Nah, kita tes. Nah, ini kan tidak bocor kan. Mantap. Aman guys. Ini cara simpel mengatasi sistem kapiler yang ditanam buntu. Oke, kita tinggal pasang.